Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Muhtaram murubbi ól, báiyain, bóinain, maa bóinain ól beggún, onoráre ekkán bicí zoruri mosala boyan goittó mone hoór. Mosala óilde yián biya cádi, biya cádi hoóde ekkán ebadot. Yiánor maze ajor bicí asé, sóab asé. Yián zodi nogoillé, biya cádi sóre sóre thaim mutabek nogoillé, yiánor maze guná asé, beca beci fosad, beca beci mecakel, nuksan ókkol asé. Hétolla fuain cúain biya cádi rokte óile zoldi gorí biya goró, maiyafuain ókkol biya cádi rokte óile zoldi gorí biya gorai félo. Biya cádire zeéngorí asan gorí faro, éngorí asan goró. Mohór wagaira bicí nodóijjo. Ar éçe bout hóssa fissá ókkol ikká ikká bicí aní aré de asé, fuain cúaindóre biya cádittún onorá bon gorí noraikko. Fuaindór ehón biya cádi bon ói zagói, bon ói zagói de kiyólla hoilé, mohórana wagaira diba de, aró edún hóssa asé de, mohóranattún bicí hóssa ókkol tarár fiçor uore tuli de. Hé hotalla bóli maiyafuain górot boi táke, morotfuaindó biya cádi sára boi táke. Dunó torfóttun de asé, éçe bútore bútore fosad sole. E hotalla añár maa bóinain ól, murubbi ól, biya cádir maze hé edún lamba cúra, uikkattú uikkattú thani aníyaré, biya gorédde ítar uore hóssa fissá bec gorí tuli noijjo. Ze maiyafuar biya dór, íbar uore yó bout dhíla hóssa fissá ókkol thani aníyaré, zoutuk wagaira, jahiz wagaira, maa baforé bola duri diya baiyaré, biya cádire onorá bon gorí noraikko. Dunó torfóttun mojbur ói zagói. Ikhwani fillah, añára Rosul sallallahu alaihi wasallame zeéngorí biya cádi goijjí, biya cádi goráiye, éilla gorí goittó saidde óile, goráito saidde óile, añáráttu Rosul sallallahu alaihi wasallame keéngorí biya cádi goijjí, iín fusár lowa foribó, alem ulama ókkolore boiyaré, ítarattún fusár gorá foribó. Añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahabaye keram ókkol ítara keéngorí biya cádi goijjíl goráil, iín añáráttu zana foribó. E hotalla daiman alem ulama ókkol loi boiyaré Rosul sallallahu alaihi wasallamor biya cádir hotábattara, hádis wagaira fúnodde óile bicí bála óibo. Añárar zindigi de asé fissá zargói, fuain cúain ókkol biya cádi sára bura ói zargói. Maiyafuain ókkol góror maze boi táke bicí endilla ói zargói. Ó báiyain, añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame añáráre zanai diyé de bicí borkot ola miyala fua, maiyafua honnán hoilé, zibar hoóde khitba hoóde riya. Khitba hoilé añárar zubanor maze maincé hóssa hoó, íba hóssa no, hóssa íba nogoijjó. Hóssa íba gorón zorurot no, íbar nam ódde hóssa íbar maze. Foila cúru biya goríbar agottú maincór kiyal bañí zagói, himmot bañí zagói. Hétolla khitba mani maiyafua ek góror maze asé, ar górot morotfua asé. Tará tará hotábattara salan, tuáñr fua añáttu diba na, añáttu morotfua asé. Hotábattara salaiyaré maiyafua íbar mohórana wagaira thík gorón, yiánor mani khitba. Edún lamba cúra hóssa fissá doón iín no, ó báiyain. Hétolla Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan goijjé, hádisor maze asé, "Inna min yumnil mar'a taysir khitbatiha wa taysir sadaqiha." Maiyafuain borkot ola maiyafuain honnán hoilé, zibar khitba yián de asé bicí asan, ar híbar mohór bicí hom, bicí no. Endilla, yar baade biya cádi óibolla bóli saádde óile, hotábattara soledde óile, bouware zamaire dahón, zamaire bouwa dahón. Bouwe zamaire dekíbo, zamaire bouware dekíbo. Ibá óilde bicí cúndor hotá, Rosul sallallahu alaihi wasallamor yián torika. Yián Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika, Rosul sallallahu alaihi wasallame héndilla gorí saibólla bóliyaré yián de asé hókum diyé, kiyólla no saiyaré biya cádi goillé zoldi gorí bout biya báñgi zagói. Yar baade borkot ola maiyafua honnán Rosul sallallahu alaihi wasallame dahái diyé, borkot ola biya honnán Rosul sallallahu alaihi wasallame dahái diyé. Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, "Inna a'zaman nisa barakatan aysarahunna sadaqan aw aysarahunna mu'natan." Rosul sallallahu alaihi wasallame boyan goijjé, bicí borkot ola biya, bicí borkot ola maiyafua, zibar mohórana hom óibo, ar bicí borkot ola biya, ó borkot ola maiyafua, zibare biya goríbar cómot hóssa fissá beca beci hom óibo. Te ze sahabi uwa hádis ibá nokol goijjé, Urwa, yani, "Min yumnil mar'ati tashil amraha wa qillat sadaqaha." Ibá hoódde, "Qala Urwa wa ana aqul min indi wa min shu'miha ta'sir amraha wa kathrati sadaqiha." Subhanallah. Tañí hoódde, hádis zibá riwayat gorér ibá, hoódde maiyafuain naborkot óibolla bóli, munucca óibolla, ki hoó faro né? Ibár hoódde biya cádire beca beci bór gorí felon. Ar mohórana bicí dóron. Hétolla báiyain, mohórana bicí dóron. Biya cádir maze bicí uainán tolok gorón. Mohórana diyé de bóle 20,000. 20 uwa foijjonto bóle ki ana foribó, thánda ana foribó, uan ana foribó, yián ana foribó, folana ana foribó, kek ana foribó, Pepsi ana foribó, faní ana foribó. La ilaha illallah. Ya ikhwani, híin no goillé biya cádi no. Añárar maa bafe biya cádi híin gorí goijjé de, tuáñra ehón añára duniyar manúic aiyí. Yar baade bout maiyafuain ókkolore khitba dibolla aiyé, saiyaré, ibattú mal doulot, gañri wagaira gór gura no táke de ibáre biya no de. Yiánor maze fitna fasad asé báiyain, dindar saiyaré biya dibolla hoiyé de. Dindar sai biya goríbolla hoiyé, dindar sai biya dibolla hoiyé de. إذا جاءكم من ترضون بدينه وخلقه أو من ترضون دينه وخلقه فزوجوه. إلا تفعلوا تكن فتنة في الأرض وفساد عريض. Rosul sallallahu alaihi wasallam añáráre talim diyé yián, zodi khitba dibolla tuáñrar fua saibolla uggwá bála manúic aiccé, dindar manúic aiccé, akhlaki manúic aiccé, ibáre biya do, no do dile fitina óibo, dhoóñr fitina óibo. Héndilla maiyafuain biya goré de, تنكح المرأة لأربع. Maincé sair gán ciz saiyóre maiyafuain biya goré. Mal sai, íbar hasab nasab, iín sai, íbar cúndor sai. Yar bade din sai. Rosul sallallahu alaihi wasallam din sai, zibá biya goré ítalla dua goijjé. فاظفر بذات الدين تربت يداك, Rosul sallallahu alaihi wasallam hoó de. Zodi dindar faiyó de óile, tuñí dindar biya goró. Kiyólla, mal, doulot, cúndor, hasab nasab, hín beggún furai zagói. Lekin din hoó de yián tái zagói. Din hoó de yián tái zagói. Yar bade arekkán hotá, musibotor hotá. Kiyán hoilé dhoóñr gorí mela gorá foré bóle. Dhoóñr gorí mela gorá foré. Tinnúa sairgúa uñth zogorái, goru zogorái, 10-20 dhep gañçi, éilla gorí bóle mela gorá foré. Yiánolla bóli yó biya cádi tíai zagói. Bout lamba muddot lage, lamba thaim lage. Ar honikóttu tákile yó hítara hín gorónor zoriya ar hodún maincóttu nuksan ói zagói. Báiyain, edún gorá no foribó, Rosul sallallahu alaihi wasallam nize biya goijjé, biya goráiye, noóile de asé Rosul sallallahu alaihi wasallam biya goijjé de, bicí homor mazé, noóile uggwá sóol zogoráiye, noóile duwá sóol zogoráiye, uggwá sóol, duwá sóol de, noóile bicí no goré. Héndilla athá loi, ruthi loi, modú loi, éilla gorí biya goráiye, moronor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam bicí hom gorí ar éilla gorí biya goráiye. Ó báiyain, añára kiyólla aziya ettóttor de asé ki ókkol, kelab ókkol loi, ká ókkol loi, esteraha ókkol loi, biya cádir de asé kelab ókkol héçe, házar házar lak lak thiañ ókkol hóssa gorí. Añárar atrafor mazé, añárar sairó hottú, añárar egana guccí ókkol hodún gorib táki giyé goi, añárattú hodún zorurot táki giyé goi, añárattú añárar koum ekkán madrasa, cúndor gorí madrasa zurai no farer, ekkán de asé mosjid zurai no farer, hodún gorib gonda manúic ókkol, ó báiyain, hítarare hábor dóile tuáñr biya cádi borkot no óibo né, tuáñr fuain céndemma borkot no óibo né, tuáñrar egana guccíre dór dóile, hítarare noóile ekkán de asé, edún foicá hóssa goró, éilla ekkán bebsa tejara ekkán kúli do na tarare ekkán. Tarare ekkán ham goríbolla asán gorí do na. Udár óile do na hom az hom. 1000 gua, 2000 gua, 3000 gua thiañ di tarare ekkán boi táikke de manúic ókkol, tarare bebsa dórai do, tarare ekkán tejara dórai do, tarare ekkán ham gorái do. Tóile tuáñr biya cádir mazé hondilla borkot aibó holla? Hondilla borkot aibó holla? Hétolla ya ikhwani fillah, añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame biya diyé de nizor fuain ókkol Fatima radiyallahu anhare biya diyé de. Ekkán uggwá balói diyé bóle, ekkán rumal diyé, ar uggwá de asé cára diyé, ar hodún de asé engorí athá ókkol mare duwá hín de ciz ókkol diyé, ar duwá gorá diyé. Ali radiyallahu anhure biya diyé duwá. Toi diyé de Rosul sallallahu alaihi wasallame. Héndilla moronor mazé bicí hom. Añára yó héndilla gorí ar ya ikhwani fillah, nái de óile, zamaiyain masalan nái, tarattú gorib manúic. Kessú tuñí hádiya wagaira dór dóile do na. Duwá uggwá deccí, ya héndilla táibolla bistara, hombol tombol, tura mura do na tuáñttú mone hoilé, hín corot gorí no. Bout manúic ókkole hóor horí dibolla agori táke, biyar uttú dibolla agori táke. No, no, héndilla no goijjó báiyain, hín de asé sóhi torika no. Diyé dóile tarattú kúci, alhamdulillah, no diyé dóile osubida nái. Te hotalla buli báiyain hoiddé, kiyólla bicí perecanir hóbor. Aijja ek góror mazé tinnúa sairgúa fañssúa maiyafuain táki giyé goi. Hodún morotfuain ókkol ek góror mazé héndilla duwá tinnúa maiya morotfuain fori táki giyé kiyólla, biya cádi ibá asán torika loi aré no de tolla. Biya cádi ibár mazé házar házar lak lak thiañ lage de tolla buli aré. Wallahi ya ikhwani fillah, añí onoráre ekkán kissá hoi, báittár mazé uggwá biya diyé de, uggwá maiyafua biya diyé de, takriban 2-3 háfta 4 háftar bútore eriya. Kessú sára alhamdulillah. Bafore, maiyafuar bafore adde, maiyafuar egana guccíre hoiddé folnare zer fua do. Hoóde tuñí ziyán hoó yían alhamdulillah hoi. Morotfuare hoilam, alhamdulillah, 4-5 házar, 6 házar thiañr bútore, 6-7 házar thiañr bútore biya cádi ói giyé. Hondilla cúndor, hondilla kúcir biya, hoçé kekor hotá, hoçé befsir hotá, hoçé tollajar hotá, hoçé doulabor hotá, hoçé firizor hotá, hoçé mukaifor hotá. Ín kessú no, alhamdulillah, hondilla cúndor biya, hondilla cúndor zindigi. Allah beggúnore goríbolla toufik douk. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.